Tam. Tutaj jest kupił. Przygotują się zawodnicy z kategorii wagowej do 82 kg do walki o brązowy medal. Piotr Grzegorz i Jan Koch. Przyjmowane w złocie wygrał Miły z 18 kategorii do 60 kg. Wszystko jest. Jeszcze na teraz Ale wracamy do kategorii wagowej do 74 kg. Grabarz Mateusz Maciek będzie czerwoną stroją, przeciwnikiem niebieskim będzie Kasia Kaula. A Maciej Kaja zwyciężył Kacper Koch. I to jest trzecie kategorii wagowej do 64 kg. Rozegrane walki półfinałowe kategorii wagowej do 66. W czerwonej stroju walczą będzie Adrian Pala, jego przeciwnikiem będzie niebieski Antoni Wigil, a następnie w czerwonej Kasper Patryk, a w niebieski Antonisz Macharewicz. 4 pojedynki w kategorii wagowej do 74 kg. Walki półfinałowe w kategorii wagowej do 66. Numer 2 zwyciężył Daniel Moskwa. Walka o brązowy medal w kategorii wagowej do 82 kg. W czerwonym stroju Grzegorz Gałka, a jego przeciwnikiem będzie niebieski Jan Koch. A przygotują się zawodnicy z kategorii wagowej do 90 kg. W czerwonym stroju Paweł Sowiejski, a w niebieskim Tomasz Szczepanik. I przygotują się zawodnicy z kategorii wagowej plus 100 kg. W czerwonej Tomasz Ała, w niebieski Artur Puszcza.
I ostatnia walka biegu kategorii wagowej 44 kg. Adam Zającki, Czerwony Grecki i Rafał Płaczek. A przygotowują się zawodnicy chyba półfinałów kategorii wagowej 36 kg. Adriana, Czerwony Stroj i Pawłowi Wigura. Następnie Patryk Kastner i Arkadiusz Machera.
Przygotowują się do walki o brązowy medal kategorii wagowej do 30, do 100 kg, Rywalski, Wojciech i Musiński Maciej. A następnie wygrana walka o brązowy medal kategorii wagowej do 60 kg. Więc najpierw walka kategorii wagowej do 100 kg, a następnie do 90 kg. Czerwony Królewski
Tak.